ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ngasi aina usagadoriba mathense akoi manipurgi uti thongbaduni mangan uti isam chamna karimta yandabida hawai uti thongbaduni uti thongbasi mafam amaga khuthong manaramdabasu yai ngasi aina thonggadoriba uti khuthong sina aina angang oiri ngaidagi akoi imadagi tamja hauba akoi kaksingi uti khuthong duni khenaba mayam yauragasu mayamna comment adum haibirau aduti thengtharagonsi akoi kaksingi uti khuthong se fat haudo urasi aina surisi napakpi maraduni asi hapagadi horen uti do yam oinamaga mahau le dawne horen thau sok tawbada sizinanaba sidagi maroi mapang sing sidagi ne khara lauthoga tongana khaidoga thamaurasi napakpi mara singa suba napakpi asidi punna lobiro horen asina thau yaisi nakupi phadigom sisu khara khaidoksi horen aroibada mathakta sainaba asigi si aina horen thau sok tawbada sizinagadawa posingdune hawai mangansi kilo makhai amani ngarang ahingdagi aina tingaga si sengna chamthoga thamabane maida thanga tringaida masagi maroi mapangsing se loina hapaurasi maroi na kupi phadigom mana morotekpa ani hum hairibo phadigom maru marang khara soda samas masa sigi tangkhai ma hapsi moro asuba asisu khara hapsi cooker da thongbaga chapu da thongbaga mahau manadabani chapu da thongbane hena haubane cooker da thongbana khara thui habai wani chapu da thongasune adu kanna kuibadina teda asi makum ma kuppaga mai laithraga lili thongsi uti thongbasi yam pathabani haujiti saugatpa horabanina makum kupu yararoi makum hangdoga dum thongasi sida hek makum kusulu tadene pathabana sabana sarani pakhalakpa khudingi khabaina otpiu nasana adum nemthajagini khabai si otpa matamda akoina hawai si namkhairi megaida uyangi matai da kanna namaga otpado otpiganu masana adum toijarakani mai se lekhatpiganu hawai se masana tapna adum mafon tajarakani yengbiu mayam agi hawai se mafon khaga taba horakle asiang watli mai leithragane koina thongagane phajana mafon tahandoini mapon su phajana taba horakle mahi su chaurakpa maya silae matang sida thum su tha aurasi thumdi isai changda minute ahum mari danga thongge si adai dum yarani
mayam ai si yare mapon su phajana tare mayam yang biu ai utti gi mapon khuta si cooker da kamam batar di sigi sakpham se oiram loi ai thau sok tau na ngai tau rasi uti se nakan da mai leithraga thamkhrasi thau sare ahan bada hing khara jira khara maroi na pakpi mara maroi na kupi na pakpi tespata mana mathakta sai thamkhiba sing asubado adusu hapase maroi mapang sing munna ngaubiu sigi mathakta phadigom maru marang do khara hapase moro angangba akangba anihum asisi yare ngasai hawai phutkhibado di mathakta hajilase asi ngaktang thonggi si aduga loisilase uti si amuka hena manam mahau lainaba ngasai soya thamgiba phadigom do asigi mathakta phadigom maru marang asubasi khara tosilasi aduga utigi mathakta saisilasi mayam asini koi kaksingi uti khuthongsi asiyam sari haktang ingan khisi aduga ai mayam da uchara age adu mayam uti sine khara sana sana sabna hawbane hojikti kang matam su naksile uti matam su oisile ngasigi uti sina phajaragadi mayam na comment da haibiru ai kang nang na ba kang gi khesi ga usoi uti ga amutang da punna video semaga thagal na ba hona jage adu mayam ai ngasigi uti thongba sidi mai ta dra ne